the month of August inyanga ke eMzantsi Afrika yathatha yabekelwa bucala into yokokubana yokujongana ncaka sana namanina of South Africa. So we are all about empowering youth kule nyanga ezayo, which is August, okanye mhlawumbe empowering amanina, youth engamanina, and also women at large, the community of abantu abangomama ekuyikhuliseni. So namhlanje we're having an exciting episode. Sabe sincokola naye ke usisikollega kollega Mabhoza, ne kollega Mabhoza Cele esabe sincokola naye namhlanje, who's an entrepreneur apha ke kuTsolo. Once said and once introduced into bana we're in a partnership with the Hill Boutique Hotel. So namhlanje we're here with the director of the hotel esabe sincokola naye, is also an entrepreneur, intombi yase Flagstaff uMafako. Mem masikubulisa sikwamkele kwi-Cubs podcast. Kunjani namhlanje? Ndiyabulisa Lutho, ndiyabulisa, ndiyaphila kakhulu. Ndiyabulela uba nilapha namhlanje. Silapha namhlanje sawuncokola ngento ezininzi, which is about you growing up from Flagstaff and then uphethe ufika sewuba ngumuntu ongumama ekuthiwa ngumuntu who's an entrepreneur. Mhlawumbi will also have to outline into yobana yintoni kakuhle lento, which is a businesswoman, entrepreneurship and all those things. But ke make sure into yobana you do share the live nabanye abantu abana bakwazi uyibona, bakwazi uyibukela, and also you can drop the questions. And also we always say to you into yobana nantoni mhlawumbe ezinye ufuna size nazo, you are welcome into yobana usithumelele. Igama lam nguLutho Mthukwane and this is Cubs podcast. Remember, we always bring the best of the best. Sis colleague, let's talk about ke ngoku okokuqala masiqale about your background. Can you please give us a background yakho, ngubani kakuhle ukholeka before abe nguMrs Cele? Siqale ngalo ongumabhozo. Okay. Igama lam njengoba usutshile ndingukholeka wakwaMabhoza. Mabhoza. Yeah, Yes. okay. Ndikhulele eFlagstaff. Kwilali ekuthiwa kuseSiphaqeni. Esiphaqeni. Yes. Ndingophakathi kwabantwana abayi-7. Ndikhula kwifamily enkulu. Big one. Yes, ndikhula phakathi kwabantwana abayi-7, so I'm the middle child. Ndikhulele ezilalini, ndintombi nje yasezilalini, ndinguMafako. I should mention that. Ndintombi yasezilalini, ndingumntana okhuliswe ngecawe. Okay. Ndingumntana ke okhule abazali bam beyithanda kakhulu imfundo, sangabantu ke abahamba isikolo sonke ekhaya. So from ukukhula kwam, ndiyakhumbula ukukhula kwam ekhaya, umzali wam umama wayititshalakazi. Okay. So ixesha elininzi bekufundwa esikolweni apha titsha khona. Yes, khona isikolo befunda betitsha kusokuthiwa kuseNdabankulu eFlagstaff. So for some reason endisayibuza namhlanje kuyo, mna ndodwa wanditshintsha wandisa kwesinye isikolo esasine commercial studies. Okay. So back then ke it was something nami endadibana nayo ngoko when I was doing standard 5. I-accounting, economics, business economics. Siqala nodibana nazo. It was an exciting subject for us. So ndaqala apho ukufunda more about business. I can just mention into endisihlala ndithetha ngayo whenever I talk about careers nabantwana uba ichomi yami endadibana nayo kweso sikolo, ndathi xa ndibuza saboniswa i-list of careers that we can choose. There was accounting, there was auditing. Okay. Auditing, it was the first time I was seeing elogama lethi at auditing. all. Ndisithi mna this is interesting. Libizeka kamnandi eligama auditor, accountant. Uyaxelelwa mos xa ufunda apha uba ungayi-auditor or ungayi-accountant. So ndibuze ke ngokusolomzi, that was my friend then, uba inoba yintoni i-auditor. Undwebile ke naye ke azothi ke na hayi auditor ngumuntu othi xa ibusiness efika kwibusiness yakho, mhlawumbi ibusiness yakho ingenzi kakuhle, afike athi ingxaki yale business into ethile. And I love that word from that moment. I decided, I was doing standard 5, it was standard 5 ngoko, I think grade 7 now, uba I wanted to be an auditor. An auditor. So zange ndiphinde ke ndijonge emva. Growing up in that environment, kabantwana abayi-7, abangamantombazana bangaphi? There's 3 girls and 4 boys. 4 boys. Yes, ngaphi kula mantombazana wena? I'm the last girl. You're the last girl. Yes. So that is why mhlawumbe utshintshiwe. Esizathu esibuzayo wena xa you last girl to go to the maybe, esasikolo esiya. Now growing up as the middle child and also as
umntana oyintombazana wokugqibela ezilalini, mhlawumbi the challenges which you went through, which ongathi mhlawumbi they shaped you to become this woman you are namhlanje. Sikhona mhlawumbi ozikhumbulayo into yobana this is a challenge endiqombeni uba mhlawumbi it shaped me, but nangona mhlawumbi ndandingayazi ngelaa xesha, but it made me into yoba ndibe ngulo mntu ndinguye namhlanje. Okay. Look, ekhaya, I would say we grew up ngendlela engathi it was easy. We had parents that seemed perfect Okay. when we grew up. But around us, we could see ubana abantu, njengoba ndisithi umama wayephangela, utata ephangela, and ekhaya we could see umama uba nguyo in charge. Okay. So, but we could see other families uba ingathi abantu abangomama abaphathekanga kakuhle, abantu abangomama baxhomekeka kootata, and utata xa engadicayidanga akwenzeki Akho nto into, yenzekayo. and umama uhlele ekhaya uxhomekeka ukuphathelwa izinto ngutata, akho nto yenye akwazi uzenzela zona. So I think mna ke from ukhula kwam ke kwahlala kutshiwo ekhaya uba ubrother wami wayide wayethi ndiyazigqatsa, Okay. because I wanted to know things. I wanted to be at spaces as uncomfortable from growing up. Azange ndibe ngumuntu oziyekelelayo from ukhula kwam. Sisuka nje. Yes. Yavele yacaca. So I think I wanted to be in spaces where akho mntu okay mhlambi endikhe ndathi ndibukele kuye uba kuba apha ekhaya, because ekhaya abantu basekhaya naba badala kum. My big sisters are teachers. Okay. Brother bam ke are doing they took a different turn Path, engineering. okay, So okay. it felt like there are things that could be done by females, Okay, and yeah. there are things that could be done by males. males, And i-controlled le nto ubana ayikho into onoyenza wena because uyintombazana. yes, And ekukhuleni ekhaya njengoba siyi-group ke almost the same ratio of females and males, siya thina singamantombazana siyazi uba siyapheka, siyaklina, siyathini, and abafana abapheki, abaklini, such that brother bam ukukhula kwabo bakhule bengakwazi nje upheka, because bona most of the time bayayekwa bangenzi Bangenzi nix, into, yes, because yes, kukho yes, izinto ezabantu abangomama, Kukho kukho izinto zabantu abangootata. yes. So mna I wanted to go beyond that limit yobana kube khona le esi space kuthiwa you cannot go beyond because you are a female. You're a female. You cannot lead because you are you're a a female. female. Yes. So I think that's how I got to a space sobana ndipushe beyond those boundaries limits, those ezistophayo into yobana when you are a female you cannot do this. Ube unayo i-capability yokufika doing kulo that. level. So I wouldn't say it's challenges per se, because I've never experienced Yeah. ubana ndibe ndivalelekile as such. Sure. But you could see out of abantu esibabukele into bana abantu abangomama bayalimithwa. Kwasesikolweni, kwasekuhlaleni, kwasecaweni, there's things ezingeke zenziwe ngumuntu ongumama because ngumuntu ongumama. Silawulwa indlela esinxiba ngayo, indlela emasithethe ngayo nabantu, indlela emasibehave ngayo around men. So yenza loo nto mna ndibe uncomfortable. Okay. Because we are also human beings. I once had an interview with Usis Babalombogo and said, find yourself and find who you are. I think wasifumana kwangoko wena, and the purpose, wayifumana kwangoko into ba i-purpose, what do you want to do? Like, waphuma ke ngoku Flagstaff to tertiary level. Then you decided from grade 7 into bana you wanted to do auditing. Then walandela la path xa ufika e-university. Look, sometimes siba nezinto esizishelayo thina, but zingenzeki. Yes. Okanye uyiwishe into and forget about it. Yes. Njengoba ndisithi ngelaa xesha decide uba I'm doing auditing. Yes. And I did streams commercial subjects from that time to my high school level. And when I had to apply for a tertiary, that was, I went to isikolo ngelaa xesha kwakuthiwa i-ML Salten eDurban. Okay. Which now has changed to EDUT, I think. DUT, Yes. okay. Umama akazi nix Nge-auditing. course endifuna uyenza. And mna in my mind I'm still looking into doing auditing. Firstly, when I did grade 12, ndafumana isap. Okay.
it was my teenage time. I was out there. I did not focus. Okay. So I think that's the challenges. yes. As challenges this is full as this one So is. that was my high school time. I got a sub first time. I was supposed to go and do mhlambi i-course eyayi-available endandiqualifya ngelo xesha, but ndadicide into yobana because ndifuna ukwenza le course endiyaziyo and le course endiyifunayo idinga into yobana ndibe ndipase kwilevel ethile. Okay. I went back to school. Fortunately ke ngexesha lethu kwakusakwazi ubuyela esikolweni. Ndayomphinda ugrade 12 wam, ndakwazi ukupasa ke kwakuthiwa i-exemption ngexesha lethu. Okay. Kakuhle ndaqualifya ke ukuba ndikwazi ungena kule course endiyifunayo. When I told my mom ubana ndifuna ukwenza auditing, Auditing. akayazi umama i-auditing. She went to a friend yakhe ebetitsha nayo enabantwana that are already in the school tertiary. Yes. Wabuza kuba okay, ukholeka uthi ufuna ukwenza auditing, do you know about this course? Babesenza i-financial information systems, I remember. Yes. And then wabuya esithi umama hayi ngeke mntanam kuthiwa le course uyifunayo ayipaswa tu soze ukwazi uyenza. Ndabe ngiqomba andazi into ke Kudala nam yakapaswa FIS. ayipaswa tu i-auditing. Wabe ke umuntu ebethetha naye ke uLusanda, who was also my friend, esithi ubeyenze auditing as a subject Yes. at that time and wayengayipasanga. Kwi-FIS. Yes. Yeah. And a group of friends ndafikela kubo bonke babengayipasanga i-auditing, besithi auditing inzima. Look, ndafika ndithi mna i-auditing if inzima ohlobo nithetha ukuthi akho kwamntu uyipasayo. Uyipasa, Babe besithi ukhona ubani sawuke sikudibanise naye. So ndaya ke ngoku ku-aplya sendiqomba andisekho sure about because auditing. Yes. andisafuna ukuphinda iklasi kwakhona. I felt ukuphinda iklasi uba kunzima kangakanani, akumnandanga, unyaka ungathi umile, ixesha ingathi alihambi. So I went to do the application. I qualified for auditing. I qualified for financial information system, which they suggested I should do because it has bit of both. Yes. So I did the application. Sendisho uba hayi ingathi le auditing ndiyayoyika. Ngela xesha ke sasenza mos le nto ye-walk-ins, sasingenzi nee-applications ezitheni. Okay. So siyafika eSalten kufakwe kule classroom abantu aba-aplayishela i-auditing nabantu aba-aplayishela i-FIS. Yes. So ndibhalise kuzo zoyi-two. When I had to come back for i-FIS, ndalityaziswa ziitshomi endidibene nazo phandle, ndafika Sekuvaliwe kwa-FIS. kwabe kushiyeke i-auditing Auditing yodwa. yodwa. Ndiyakule nto yobana it was my wish, but besendingasayifuni by that time. Yes. But I had no choice but to take Wangena auditing. ku-auditing. Yes, ndabe ndingena ngolo hlobo ke kwi. Phatha kakuhle noko ngexesha Yes, besoyikeka. I made sure. I made sure I completed on record time. It was a national diploma in internal auditing then ndayenza and I completed in record time. Then xa siphumayo ke ngokwesikolweni you went straight to the business sector of being an entrepreneur okanye mhlawumbi No. uqale wakhe waphangelela umntu. Look, at that time ndandingenayo ndandisafune ndiphangele, ndandinayo into ethi one day I'll own my business. Okay. But ndandiye ndikwazi ukuyiqala at that time. So when after unyaka first year graduated, in fact on the year I was supposed to graduate, I was very lucky. I started working in January. Kumasipala waseDurban, eThekwini municipality as intern ke ngoko. And then I got a permanent job at KZN Treasury, Pietermaritzburg. Okay. I think it was in July of that year. It was just a month or two after I graduated. So I worked as an internal auditor from that time. While I started registering i-Bitekiam. Okay. So I think I worked for KZN Treasury for 2 years. I moved to Department of Justice, still at the same level, ndisenza auditing. At Department of Justice East London, I worked there for 6 months. Bendingahlali ke. I think I was very adventurous. There was an interview where I went to kwase-Justice. They complained into yobana e-Justice ndandifike ndisebenze i-2 years at Treasury. So when I applied, I can't remember this company, but it's one of intelligence
South African National, Intelligence. yes, okay. So I went to apply for the same post Payan, and then we interview. They were complaining about ukumuva kwam. Kuninzi. Yes. Mna ke into endenza ndimuve, I wasn't comfortable sitting and like relax. Uqhelane nomsebenzi, uqomba No, uqhelela kho I wanted challenges. to move. I think I wanted to be a decision maker more than anything. Okay. Ukudecidelwa akumnandanga. Akumnandanga uba namhlanje we are restructuring. Ngomso we are utshoniswa ngapha. So ihambe ubona ba I think eyami ingqondo ayikhophi ekulawulweni too much. So I wanted to get to the decision making eventually. So that's why I had been moving from job to job, because I was looking for a space sokuba ndide ndifike kwi level where I'm a decision maker. Okay. So from that time I did a partnership with a friend. Started a company. We started because we cannot like wait and get salary one silinde yona cha eza once a month. We need to do something. We need to push. Mna ke at that time ndandingazicingela uba ndingaze ndifike kule level endikuyo. But kuba ndandifuna nje uba kube khona into yebusiness endiyenzayo, because ikhona into elapha kumethi you can do this. Asikwazi ngokuhlala every day uvuka emsebenzini and sit and do nothing. So kufuneka ibe khona side hustle nyana efaka imali, because we need to make money at the end of the day. But ke yona ndiyakhumbula sasichebinga pha ekhaya eFlagstaff. So sasithenge omachine bochebinga. But ke i-partnerships ke azisebenzi ncam with us. It's a struggle. Because ndandisemsebenzini kunguye manajayo and kwangakhona ungathembani saphela siyi-dissolve ke. Yaphela ngolo hlobo ke. But ndiyabe ndisaphangela. So I continued working. Ndamuva ndayosebenza SARS PE. So I worked there also for almost 10, I think I did 10 years at PE, yes. And then that decided from there ke. In fact, it was not necessarily a decision. A decision was there of branching into business. But kungekabikho thuba. I remember during our lunch times, dandla ngokubakhumbuza into bana let's open a coffee shop. So that maybe lunches zethu sizitye. Yes. But kwaveli opportunity ke of a fuel station. Leya lapha kuTsolo. That's when I started ke ngoku to resign emsebenzini completely ndizongena kwi-business. So xa ungenayo kwi-fuel kule ndaba ye-business ye-fuel ungena as what kahle? Njengoba ndisitsho kwavela i-opportunity, I just saw an advert. In fact, it was word of mouth. Uba wazi uba u-engine wakuTsolo uyathengisa. Ndabe ke sendingumuntu otshatele kuTsolo. Xa ndizobuza into yobana unefani ezimbini ngokuzisebenzisayo. Idibene uye watshata ngoxesha uphangela e-PE okanye East London? East London. Ndibene nobhuti wakuTsolo phaa e-East London. Yes. So ngoku besendiyazi ke ngoku le ndawo yakuTsolo, because kwakungekho nto eyayindibanisa noTsolo before. Yes. So I had ke, fortunately, I worked with someone owayesazi abantu base-engine ngelaa xesha. Watsho uba u-engine uyathengisa, and did my research, ndanotice uba okay, there's this opportunity. I made inquiries. Nyanda fumanisa ubana this is practical, it's possible. At the time, sesichatile sihlale PE, we've got a paid up house. So we spoke to the bank. I-bank yathi they willing to fund in bezothatha indlu le as a collateral. So that's how ke ngoku I got into a business, because again the franchise is not an easy industry to get in. I think I was very fortunate because abantu aba babethengisa sasibazi, kwabe kukhona ke ngoku nale opportunity yobana at least, because for us to get, for me, in fact it was me to get funding. I had to bring in something in as a collateral for bakwazi into babanike funding. So I got funded by bank. It was FNB then.
ndakwazi ke ngoku ukuyithenga ibhizinesi. Okay. I bought the business. I got into as the owner of the business. So uqala ngebhizinesi enkulu kakhulu, a fuel station, a fuel point, start nje sebhizinesi sakho waqala pha. Now, in your mind okanye mhlawumbi in your head ngexesha ujampayo, you resigned. Yes, I resigned. I think I forgot something. Ngoku ndingeka-resign, Yes. I registered a company. Umyeni wami is in construction. Okay. So that's, I think, ngomnye Because fuel ishileyo. because I wanted to get ask into about into bana kanja. sikhulu kakhulu esi space uzothi xa yes. uqala uvele ube sewuyoqala kuso Fuel wakhanga mhlawumbi station. waqala kwenye into in terms of business. So ngumyeni lo who has this Okwe naye construction. une mindset ye Une-business yakhe, business yes, naye yena xa ukwi-construction, construction, yes. yes. So he wanted me to work with him, Okay. but ayiyo nto Kweqala construction. eyayisidibanisile leyo. Sasingadibananga business. Ngomsebenzi, Yes, yes, and yes. ndabona uba we won't be able to work together because together, yeah. uyambona mos umntu uba indlela enenza ngazo azifani. Azifani, With yes. my background ye-accounting and business, kuphinde kungabikho ungasebenzeki kakuhle naye. So I registered my own company at that time, ndisaphangela SARS. Yes, yes. Which started working ndisaphangela SARS. Okay. Ngela xesha kuvuleke into ze-tenders. I did supply and deliver. Okay. Small tenders for Yes. uba at least iqhube ibhizinesi, business. yes, So by yes, the yes, time kufika le opportunity, So kuye i-business sector. yes, I think it was Sewunayo about a usupplying, year. Yes, it was okay. about a year ndiyenza yona. But ezinye izinto uyazibona uba this is not mine. Ikhona izinto ezibona ba So ambitious into oyifuna, Yes. into yobana mawude ukhule. yes. So started that one mhlawumbi ngomphi unyaka to be exact ngonyaka loqala ngawo to work with u-engine. So u-engine ndiqale basically ndiresigne mna SARS ngo-2012. 2012, okay. I had a lot of challenges. I was supposed to start engine ngo-2012 but I couldn't. Izinto zangahambi ngendlela ebendiplane ngayo. Yes. But I started engine ngo-2013. I remember 2013. it was February 2013. 2013, you started Yes. with the engine. Now you have resigned, you are starting this business. Now you're gonna have people working for you. Oko. And ke ngoku khona abanye abantu mhlawumbi who are going to say why bathi mhlawumbi we want the owner of the business. Xa kuvela umuntu ongumama okanye umuntu ongusisi. I was very small at that time. At that time, I'm trying to think 2013. So the challenges of owning a franchise, so lapha ngaphakathi, you are a woman, mhlawumbi abanye abantu bazoxa bekubona and see into yobana ayinoba ngumuntu endithetha naye lona and all those things. Mhlawumbi zithini challenges ke ngoku odibana nazo ke ngoku xa sewuqalile ke ngoku to be an entrepreneur uzimele. Yeah. Yabona ke apho those were real challenges. When I started, remember i-challenges zam zininzi. Apha kukutsolo. Kukutsolo. Kusemzini nam. Okay. Uyayibona? Okay. You Mna into endaziwa ngayo apha ndingumakoti. makoti. Abantu nasedorophini molo makoti. Funa bekubona uchikisa. Uyayibona? So ndingumakoti. Umuntu owaziwayo apha ngumyeni wami. Mna andaziwa as such futhi andibonakali futhi ngeke ndibonakale nanini. So firstly I could notice ubana basically andikho. It's like You're exist. invisible. Yes. I'm the one who's putting all the work. I'm the one who's the owner of the business actually, alone. But I love the fact that you're emphasizing if alone because xa uthiwa utshatile abanye abantu baye bathi hayi inoba ngumyeni wakhe ofrontileyo ngaye and all those things. yes. Yeah. So akukho mntu apha emakhaya obonayo umfazi that could lead. There was a time when I met someone up and down uthi, yo, wawumthatha phi lo myeni onemali engaka. It's like I'm just a trophy wife. Not that sinemali. No, we don't have money, but that's the perception they have. They have around there. Ubana, I'm just a wife to a husband who has money. Onemali, Yes, which is not the case. And it's something that I always try to be vocal about and go ngokube ngathi ulwa
nomyeni exactly. ibe ngathi uyamnyasha in a way. Yeah. Kanti ke ngoku it's painful for us as women ubana sithi sisebenza kangaka singabonakali, and we live in these shadows of abantu abangotata, especially when you are married. And even for someone who's seeing you driving your cars wathi enabo intoni umyeni walasisi. Exactly. Ingqondo Uthe azibuza omnye yona, utata recently yo ayinkulu imoto ohamba ngayo for wena Okay. specifically. Iyayibona ayo moto etheni but ayinifanelanga mna because you are a female. iyayibona. So they always think we cannot do things for ourselves. We are supposed uba sixhomekeke ebayenini. Abangotata. Yes. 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 Kuba ngcono ke naxa umuntu we-single oyi-female Yes. but Yes. still Yes. nakhona kukho i-perception Uzawucinga yoba ukhona ukhona umbhekhayo, iblesser engabonakaliyo. I don't want to lie, Kanti nalo ngqondo. siziblessa zethu. You need to understand uba we are able to bless ourselves. And in most cases nibonisa in my like estate as a whole abantu bazutoku. Okay. Umyeni wami ngutoku. Utoku, yes. So it's like kukwatoku, and you'd see ke njengoba sekwi-social media about the comments they put in on Yes. anything that's posted about my businesses zezikatoku. Sezikatoku. Yayibona. So it yenza i-conflict, I must say, Yes. kwakuthi, Kwakuni because ke emtshatweni. i-male ego uyayazi it takes over nakubani. Ekugqibeleni ke utoku uzawuthi zezakhe because ukutshatile. Yeah, what do you understand? So sisepha kweza challenges eziya, you met people mhlawumbe abazokunyasha because you are a female, and then how did you cope? How did you overcome into yokokubana ke ngoku I am this female and I am doing this business? Why overcome njani ke ngoloo nto leyo into yobana for you to work with those people forcefully, if I can say, ubaqhelise into yobana no, this is my business. Uyayibona ivoice yami ingakanani mos? Ndincancazela ndisiya. So even ne-deals ezibalulekileyo ezinyanzelisela into yoba no, a man must come and speak to him, to me directly. Zizovaya utoku. Yeah. Iyayibona? Yeah. At times ifike la information ingaseyiyo le ndlela ebefamba ifika ngayo. Ufumanisa uba i-solution that we could have solved very early izothatha ixesha because kukho i-back and forth. Mhlawumbi libe nolibala sometimes. So those are the things I think ezindenza ndibe ndikwi-situation yoba ngoku ndenze as women empowerment events. Yes, yes. Ngoba we need to teach you as men ubana sikhona. Can you allow us to be? Can you give us space because we can do this? Futhi ke we can do it. Sorry uba nditsho we're better than you. No, ndimele amadoda apha, Yeah. So we can do this. So zonke ezo zinto zenza ubana sizame ukuvakala. Singaxabananga nani, singalwanga nani, but sizame ukuvakala because ibhlungu into yobana uthi you put in so much hard work. And bayazi abantu endiphangela nabo, my employees, uba I'm the decision maker here. Okay. I'm the solution maker here. But in the outside world, kubonakale indoda that's standing next to me, eyenza izinto zayo, ene-businesses zayo. But because eyindoda, yonke lento yendoda. I think enye into eyaphinde yakubetha is that ikutsolo kule ndawo asaziwa kuyo naye uToku. Yes. Uyayibona? What's expected of me ubana mna mandiyophekela abafazi phaya emgidini. Cha, ayikho enye into ebonakala. No, there was no pointed time whereby you had to invite uToku into the business because you felt like into yobana if ndimvalela ngaphandle okanye mhlawumbi if akaveli I might lose mhlawumbi potential clients to the business. There was no time whereby you come, I think I must just introduce this man, qomba urhalujika ibe nguye mhlawumbi ofrantayo then usithele wena. Azalikhe libekho ixesha nje ucinga ngolo hlobo. I think no. Okay. But ke to assist me in cases where, because I've realized ndobana especially when it's male counterparts, bafuna ukuthetha nomuntu ongutata. Yes. So I allow him in those instances. Yes, yes. Yobana, and clientele yam apha kusolo i-rank. You can imagine.
igcwele ootata. So ixesha elininzi ba more comfortable ukuthetha notogu than ukuthetha nam. Uphinde ke awunaso nesasiqo futhi bangathina kakubi ngakho abantu abangoomama but bakhona abamama banezaziqo abemnyama benezibacks uqoma noko xa ithetha ke lo mama uyavakala nevoice iqinile nayo uyabona ubomba unobunga indoda rhanyana lona umama. So now from there to other businesses ke ngoku to Engine yazala ezinye businesses to where we are now. Mhlawumbi kuye zeziphi ezinye zezaphinda zavela ke ngoku businesses along the way xa sawuqhubayo with this one which is Engine. Yes, njengoba bendiqale u-Engine ngo-2013, yes. So ukufika kwam kuTsolo, having stayed in big cities for a long time, ndingumntana sezilalini ungandivi kakubi, but ikhona i-familiarity yezinto oziqhelayo because you are in those spaces. Xa sowubuyela apha ezilalini uqomba khona izinto orhalelayo zibe khona to introduce apha ezilalini. Yes. So when I decided uba ndiyawuyeka umsebenzi, ndandigxekwa ke ekhaya kakhulu because akho mntu ekhaya that started business before. I was the first. Abantu abazali bam, utata wam wayesebenza kwa-Public Works, wasebenza wade waretire, umama etishala naye education, wasebenza wade waretire. My older siblings bayaziphangelela. So ngoku uyithatha apha into uresigner uyeka umsebenzi uthi uzophila ngantoni. So from that time ndazixelela into yobana when I looked at the financials ngexesha ndandisenza le application ndajonga uba okay izophuma le salary endiyifumana apha, at least I will survive. Yes. Enye nenye iyozicacela phambili. So xa sendifika apha zinintsi izinto endiziqhele eBhayi endingazifumaniyo. Siqale ngelunch. Lunch time andikho comfortable tu. Kuthengwa ukutya phaa ezikhonteyineni phaa kwamama Dlamini, imingqusho nerayisi. Ndinesiso esiparticular ke because ke I think ke azikhona izinto endingandilungeliyo. Yes. So ngoku akho options. Utya lo mngqusho iveki yonke. Utya le rice iveki yonke. So akho nto apho uzokuthi okay let me change and eat something else. So from that time ii-ideas ke ze-business kum zivuka based on what I want ngela xesha. Qoma yazi mhlawumbi coffee shop could do, mhlawumbi into ethile could do. Let's see ubana akekho nomnye because xa ujonga there's government departments apha and i-government departments zinabantu abaregular njengam abanormal abane futhi ke abane-salary that could afford ukuthenga e-restaurant. So from there I decided to open ikhona indawo kuthiwa kuseQuetshis Kitchen and Chisanyama. So initially when we opened it we created a menu. We had all the food for a restaurant, like your fish and chips, your steak and all the other things. But ke kukuTsolo apha abanye abantu bazozi-understand kuza abantu baserenki. So iqale phaa e-Engine eback yase-Engine. U-Engine ke ungamboni ngoku sele Engine. Ndimbona ngoku mna sele Engine. Ngoko kwakuyiflethanyana nje enee-pumps eziyi-2. Ingenanto itheni, ingacacanga, ne-building yakhona igugile. So at the back we had space. Ndathetha no-landlord wandinika iflat yapha ngasemva. Ndavula ke ngoku i-restaurant. It was a coffee shop restaurant. Where we were supposed to uba umntu aode le nto afuna uyitya, preparation ayenzelwe, but ke sinako nokutya okuphekiweyo like your home cooked meals le eqhelekileyo apha. So sarealize into yobana eyona nto ehambayo kukutya oku le mingqusho nerayisi eqheliweyo apha ngoba ke uzongena ubhuti waserenke phaya athi upheke ntoni ntombazana Makhabane iphelele apho ke ngokufumanisa uba ezi zinto sifuna ziodwe ziyahlala phaa zi-expire akho mntu uzithengayo. So we had to change ke ngoku. Initially it started because we were struggling to get lunch. We wanted to have something where you can have options but ke ngoku yacaba ayimuvi ngale ndlela ebesifanele uba simuve ngayo. Yakhula ke iQuetshis kwayindawo eyokoja inyama yakuTsolo. Yes, yokojiwa inyama, kupheka ukutya,
and then we introduced i-bakery. Ne-bakery, I first said we are doing a coffee shop. Okay. Nakhona we introduced a coffee shop menu which did not work. Okay. So yaphela ke ngoku nakhona kusebenza uba senza imibhako, senza steam bread, senza cakes. So ichisa nyama injalo ke kuthiwa kusekhwetshizi. Ekhwetshizi. Wenziwa imibhako, steam bread, all the cakes and everything. Nenyama yebrayiweyo Isekhona ikhwetshizi ngoku? ikhona. Hey, if not ikhwetshizi. Ikhona ikhwetshizi ngoku, it has grown. It's in the very beautiful buildings ezilapha kuTsolo. Okay. I-Brighton-asha laa ndawo ekuyo. Okay. Uzoyibona, I'll show you. So that's the second business. Yes. And then 2018 there was i-sale yase-engine garage eMamela eMthatha. Okay. So ngoku I'm within the franchise. Yes, yes. So i-sale ye-businesses eziphayana ndiyakwazi uba uyibona, ndizibone. yes. So there was a sale yase-engine garage yaseMamela, and then I pursued that one. Nakuyo ndahamba kakuhle ndakwazi uba ndiyifumane. So kwaba yi-fuel station yesibini ke ngoku. Okay, So seziyi-3 ke ngoku ezi businesses. Kwile yakuTsolo engine, ikhwetshizi. Khwetshizi. And then ibe yile Ibe ke ngoku, iMamela. iMamela yaseMthatha. So in between ke ukurana kwami ezi businesses, ukuqala kwami in fact, Still, so i-3 ezi businesses are yours alone. yes, Okay. yes. Because emphasize le ndawo. Yes, so i-3 zezam ndodwa. In between ke I think ndingumntu noba mhlawumbi ngeli xesha langoku ngeba kuthiwa ndi-hyperactive. Okay. I can do things ezininzi at once. Ngexesha liyi-one. Yes, Okay. so when I started here e-engine kuTsolo ndandibhoreka because andiyenzi msebenzi ngoku njengoba bendikade Uba kade ndisenza umsebenzi. usebenza, Ndifike nditaska abantu ndihlale ndingabi nanto yokwenza. So I registered ke ngoku ngelaa xesha ndenza i-business management course. Okay, yes, yes. Ndafunda. I first thought I would do, because I first registered as an accountant, professional accountant, ndicinga ndizokwenza i-bookkeeping for the locals. Ndabona uba le izondixabanisa nabakhaya le, ngoba kaloku bazongafuna undibhatala. Ndayeka, ndarejistarisha nezi-business management. So ndafunda ke. Yes. From that time ndayigqiba i-business management yam. It was actually postgraduate diploma in business management. Ndaqhubeka ndenza i-masters. Okay. So okay. ngoku ndagqiba ndayenza ndaqualifya as masters MBA. That's MBA, yes. MBA, Masters okay. in business administration. Yeah. Hayi, izininzi izinto zenzayo at the very same time ujongana nesikolo nazo apha and also the businesses. Yes. I think ndandingekabikho busy ke kakhulu ngelaa ngelaa xesha. It xesha, was yes. during the first 3-4 years ndikwi-business. Okay. Yes. So the third one was Mamela. So ndarana with the 3 for quite a while. Okay. In between ke I'm looking for properties, Yes. because ke I realized into yobana uTsolo unguTsolo, benje uTsolo. So I found lo mhlaba uthengisa, which Okay. is le ndawo Le ndawo apha sikuyo. esikuyo ngoku ene-hotel. So it was 2 properties ezazithengiswa zii-siblings. Ndakwazi uba ndizithenge zoyi-2 with the process esayenzayo ke nabo. The first one, which is the one next door, initially sasithi sakho umzi wethu, Okay. because Okay. ndandinento ethi ndisuke eBhayi eBhayi, ndizihlalela kakuhle. Hayi, ndandihlala kakuhle gqitha eBhayi, eBwater Bay, by the sea. Ndisithi ke ngoku apha I need to be comfortable, because Yes. angeke ndibe saya ndawo. Yes. So I need to build my mansion apha ndizohlala ndibe comfortable. So in the process ke sisakha le indlu, kwaba khona i-opportunity ye-offices zase-social development. Okay. Okay. We went for that tender, sayifumana. Okay. So we ended up having to do modifications Ngoseyibiza and uba ngumzi. extend the Yeah. house for the offices. This is the building next door. Ndiyazibona. Yes. Kwesi xa singenayo. So kurenta Department of Social Development phayana. Yenye ibhizinesi yakho nayo. Yes.
Zininzi ezibizi besingazazi ezinye zazo. Siziva ngosilapha. Yes. Okay. Kwa later on ke ngoku, I think only recent. In fact, the Hill Boutique Hotel, yona, application yakhona started way back in 2018. Okay. The land was there, sitting and doing nothing. Okay. So I put in an application to National Empowerment Fund. The city, look, I did the plans. The plans are ready and they are approved by the municipality. Fortunately, kumyeni wami kwa construction. So ezinye izinto uyakwazi uba andihambele phambili ancedise, I must say, because ke industry yakhe. Yes. So wandincedisa senze into ze-plans za-approva. And then I went for funding application. It took forever, I must say. But meanwhile, ibiqhuba le into ye-application, bendibusy vele ezezinye businesses. Projects, Yes. Kwabakho into ezininzi. I think ingxaki ezininzi ezaziyimisa ke kwabakho i-COVID. Kwake kwama ke kwinto ye-hospitality completely, because kwakungasatravelishwa. Yenye ke into eyaphinde yaba ne-impact yobana kungamovi izinto faster. Yaphumelela ke i-funding. Okay. At a very late stage. Yes. Yaphumelela, which I was given a loan ne-grant. Okay. Ye 5 million. Yenziwa ke i-hotel from scratch. Built from this property esikuyo. With the assistance, of course, of umyeni wami ke ngoba. Kuba ekwa construction. Yes. Iyabona yatsho yamnandi ke ngoku. Nemali ngoku iphuma ngapha iya kwelicala kwalapha. Unfortunately, they could not allow him to be the contractor because of the conflict of which I understand. Yeah. So we had to get someone kungcono ke at least uneliso lezinto ezenzeka apha, uyancedisa here and there. But still ke it's my business alone nayo. So and also on your bio there's also Caltex Astronomy. Desire. Okay. Yes. Ndizama uzilandelani. Go little baby than hotel. It's new. It's new. Okay. Astron, I took over 2023. Yes. So in 2023, there's the Caltex Olape Town, no Caltex also Junction. Yes. Ubethanda ke umanevala. Ngela xesha. I think from when I took over, wayekhe avale for almost a year, of which I think that's what pushed my business. To be cool. Yes, because we were very busy. Yabona kweza pumps zethu zase engine. Hayi sasibusy kakhulu because bekhe kube yiyo yodwa igarage operator kutsona. So ndandikhe ndiba approach ke ngela xesha kukhona ikhampani ekuthiwa ngu-Eona which runs i-Caltex then like Astron in the Eastern Cape. But ufumanisa uba mhlawumbi ingathi sebeyifumene i-retailer ndiphele ndiyeka. So ngoku kuzovala engine bezovala for uba ezodilizwa akhiwe ngokutsha. Ndabe ngiqomba u-engine was my cash cow. Ibiyimine yam u-engine. Isalary yami iphuma pha engine. So xa kuvaliwe kuzoba nzima. Ndaba approacha ke because zivaliwe futhi. So in fact there were two things. I didn't want to run out of business. Also, the community of Tsolo. And yazi wena ke ngoku. If uzivale zonke ezi fuel stations, uzogalela phi? Yayibona? And there's a struggle apha baxhomekeke kulo engine. So xa kuvaliwe apha kudala kumane kutshintshe retailers eCaltex ziphinde zivale kutshintshe retailers ziphinde zivale. Ndabafowunela ke ndithi uba okay ndingumuntu onje kudala ndithetha nani and I think ndiyafumana indlebe ezivayo on that particular day. It was my lucky day and I was very fortunate. Babe city, no, we've been looking for someone. We'll come and see you tomorrow. Okay. They drove all the way from East London. Managers ase-Eona bazothetha nami babe city, we can take you like immediately as a caretaker. Okay. Ndabe ndiqomba nam as much as uba umsebenzi so uba mkhulu already. Yes. I've got unyana uyamkela who was managing imamela then waphuma esikolweni wayo manage imamela garage. Yes. Ndabe ngiqomba at this point because I think nam ngoku sendisebenzela abantwana bam more than anything. Yes. So if there's one that I'm working with already, I might as well
ndifake yena Recruit, as yeah, yes as yeah. a partner so that naye angene kwi-level of ownership because at least sele enayo experience. Yes. So we took over ke ngoku with Uyamkela as my partner, Okay. Caltex Boy 2. Boy2, Firstly yeah. as caretaker, 2023. And then we did the acquisition of the 2 service stations Yes. only last year, 2025. So I think we ran for about a year as a caretaker, which was easy. At least besirana singathenganga because at least besingenatyala sibhatalayo because yeah. kutough. Kunzima Fly kule industry business. kutough. So at this point ke ngoku sabe sis-acquirishile ke ngoku Zoe 2 as fuel station nazo zarebrandwa ke as to Astron. Astron, yes, Says yes. Astron, we were launching them a few months back. I think it's 2 months back Yes, or yes, 1 month. yes. Zoe 2 as Astron. So kuzo Zoe 2 ke I'm partnering with Uyamkela, and then the rest of these businesses You are there just alone. yes, yes. Now, as a female owning businesses as Ngaka, and then there's this one, Lesikuyo Gengo, which is the Hill Boutique Hotel. Abantu abangaka working for you. Now, are you able to be a mother and a wife to your children and also your husband? Because omunye umuntu ye inobakanali ixesha le family ke ngolo siqala ibhizi kangaka business. Kutough kakhulu. I-hotel le naqala ndiphendulele i-hotel le yona ivule 2024. 2024, yeah. Yes, end of 2024. Akukho lula. As much as I have got managers, okay? Shame, I must say, I must give it to them. I've got good managers. Good managers, yeah. At least I know bana izinto xa ndikhuphe instruction izinto ziyenziwa and only now sendiya ndiba ne-system endisebenzelayo yobana ndibe ne-monthly meetings in each business where I will review uba ibhizinesi iqhube njani, sithethe zonke into efana uba sizithethe ne-way forward going from there to try and manage ixesha because kunzima. Andingomzali was full time. Yes, andingomzali nam ndiyabasizela abantwana bam. Iwesi, I've got a young one on a 12. Okay. He's turning 12 this month. Yena ke ndibe naye ngose ndikwibhizinesi ndihlala ndisitsho into yobana abanye aba At least more. yes bona ba-experiencile into yobana ndibe ngumama o-available. Ngoku hayi andikho available tu. But ke ngokuya ibhizinesi ikhula uba nee-systems oye uzicreate ezikwenzela into yobana ukwazi umanage ixesha lakho kakuhle. I've also hired someone who's going to be my assistant ngoku. So ezinye izinto ndiyakwazi into yobana ndizireferishe kumasande ndithi masande yenza into ethile okanye naye azithathe information from the businesses accollate for me. Kube lula ke ngokuba ndikwazi into yobana ndithi move around ndibe nalo ixesha elipersonal. Ngoba ke andingeke ndikwazi usurvive uba ndenza yonke into. So I got to a space where ndarealize uba mandidelegate umsebenzi. Yes. Then ndichekishe umsebenzi uba wenziwe. And I also hired a private accounting and auditing firm that does audits for me on a daily basis. So they gather information from all my businesses on a daily basis and then they report on a monthly basis. Yenza ke ngo at least ubuthongo buhle ebusuku ngoba akho nto andinokwazi ubona yonke into. Yes. Nangoko ndandicinga uba ndiyakwazi ubona yonke into babesiba ngoniko. Ndiyapho ka into ayincedisi ncam. So at least ngoku I've got extra eyes that are checking every day for me uba what's happening. Bonke o-manager baya-reporta o-administrator to my auditors on a daily basis. Monthly I get a report if kukho queries ku-attend ezo queries. At least ngoku it's like I've got someone assisting in management basically because instruction ayiphumi kum kuphela ngoku sesikwazi ukuthi zithi i-auditors makuthiwe ibe ingasuki kuwe. Now talking about ke ngoku other women, when I'm listening to you, mhlambi when someone is watching this podcast will
say, I want that woman to be my mentor in terms of the business? Do you do izinto ezinjalo into yokubana you mentor other young women as we are having event which is coming 15th Yes. for women empowerment? Ndifuna singena kwezo zinto ezo into yobana as a woman, do you have the nto ethi I also want other to pull up Yes, other women into yobana yes. beze kule industry and for them to understand into yobana esi space nathi sispace esikwaziyo usebenza kuso esi. That's where I started these events. Le event ndiyiqale last year, women empowerment event. Ndibiza High Tea with Sis K, which is Yes, Sis K which Ndimke, is of you, course. yeah, Yes. yeah. I'm trying to show people in my space ubana and akho nto, I did not inherit anything. It's just hard work. Yes. You can do it noba usukaphi. Ayina limit yobana udinga uba ube ne-skin color okanye udinga uba ube nomyeni okanye udinga ube nentoni uze ube uyayenza lento. So it's the events themselves also are part of the mentorship. Last year besifundisa more about ukungena kwi-business industry. Yes. And from there we selected a few of small businesses. Yes. Kwaba khona, because fortunately abanye abantu that come to the event nabo beza benenhliziyo yonceda. So kwaba khona abantu that even assisted some of abantu that were selected from the event to register businesses zabo. So from there njengoba ndithi kwi-event ya last year it was more about business. Abantu umuntu endandim-invitile uSisinosi was an entrepreneur from a PE, ethetha ngesakhe istory. Yes. Then there was USARS, there was banks, there was franchise companies, so that babaxelela abantu on how to access those things. Yes. And I'm very easily accessible. Okay. Abantu that are around my circles nabantu abandaziyo njengoba ndihlele apha kuTsolo ndinabantu umzekelo abanye abantu abaninzi bafumaneke enkonzweni, umuntu okhonzayo, I'm a born again Christian. Okay. Bayakwazi uba bandi-approach awunaronto umncinci bandiyongena kuwo. hayi ndimntana kaThixo nje othe phaqa All oklini. right. Bayakwazi into yobana umuntu andi-approache athi ndicela uncede ndinento ethile and I always share whenever I see things mhlawumbi ezinento zokukhulisa ii-businesses zabantu abakwi-rural space. Yes. Passionate kakhulu ne-development nje as a whole. Uba kuya ngokwami qha kungakwazi utshintsha ingqondo zabantu uba ingaske abantu bangakwazi into yobana bafunde ukusebenzisana. Yes. Ngoba akukho nto nam ndindodwa ndingakwazi uyenza ndindodwa. Nezi businesses andinokwazi uzenza ndindodwa. I need the people that are working here. And aba bantu ndisebenza nabo in between nabo xa befuna ukhula bayakwazi into yoba bakhule based on information abayifumana from you. Yes. So I share information as much as I can. Unfortunately ke nyhani ngenxa yoba ndibhizi sometimes ukuba ngamaxesha zininzi izinto that I still have in my mind into yobana eventually I want to work in the charity space. Yes. Where I mentor full time. Yes. Right now ndingangabi nalo ncam ixesha ndingaba ndilixoki, but I do get to listen when someone approaches. But now ndinokwazi uba ndiyenze on a full-time space. That's why ndisenza ke ngoku i-platform ye-event enjena for women to get empowered and invite abanye abantu, because mhlawumbi mina bangangandiva kakuhle because bandibona every day. Yes. Bandiqhelile. And abantu xa bekwazi like personally abakuthathi serious. Yes, exactly. Yes, so I invite women who have made it in life from all over abafumanekayo to come and talk to abantu apha, because abantu ezilalini
abantu abangomama baziwa ngento yobana bona bazi-home keepers. Yes. Bangonosihle, which is Injalo. my igama Igama lasemzini. lasemzini, yeah, uthe umakhulu. Bangonosihle Izolo- ekulindela into yobana mabafike baphakele abantwana, Abesemzini. baphakele abayeni, and nothing else. Ayikho enye into ebonakalayo into yobana bona as females Bangakwazi zikhona ukwenza izinto izinto. eziphucukileyo abangazazi ukuzenza. And we've got a female touch thina esothi naxa siyenza into siyenze ibenhle man. Ibenhle, Uyayibona? izobeke, Ibenhle izobeke. iphucuke. But I think noko bayangena abantu esikolweni sengqondweni ubana abantu mabayeke bangonosakhe bahlale ezindlini because izolo benisekhaya umakhulu uthi ngoku umuntu ufuneka athathe umuntu osebenzayo zonke masihambe ziye etheni. Now because of time, let's talk about this coming event ke ngoku specifically yona yenzeka nini to someone who is interested, to someone omameleyo obemamele this podcast and ke ngoku unomdla wento yokokubana ingathi ininzi into endingayifunda from usisikholeka as an individual, and ke ngoku xa seyisenza le event ke ngoku ingathi I would gain a lot into yobana ndingakhona kule event and also get other contacts xa kuzabe kukhona nabanye abantu who are also in this business sector. Mhlawumbi kule event izawuba nini, ngobani abazaba khona, the aim, the vision and yonke into about it. I-event yalonyaka, which is High Tea with Sis K, season 2. High Tea with Sis K. High Tea with Sis K. Yeah. Yes. Yeah, It's season 2. on the 15th of August, upper at the Hill Boutique Hotel. Okay. I-theme yethu kulonyaka iti overcoming shadow barriers. Overcoming shadow it's barriers. attached- Sesigqithile beske sathetha Yes, ngayo. it's attached to that issue yobana we've got a lot of barriers as women. Ezinye azibonakali, but zikhona, zi-invisible, zinjalo, zisenza sixinge, singakwazi ubheka phambili. Zisenza singakwazi ufika kwi-moments ebefamba sifika kuzo. Ngoba we are women and we are not taken serious. Yes. So we are overshadowed by a lot of patriarchal norms in general as abantu abangomama. So le i-theme yalonyaka ijonge ubana abantu bafunde into bana what can you do to survive those issues, because zikhona asinokwazi uzibalekela and zisazoba khona for a while as long as sisaphila, because sikhula. Kukhona ishow bendikhe ndayibukela ku-Netflix, kuthi lo mama kwi-siblings that inherited Elifa. yes. The woman is the one who understands the business, but the brother, because he's the big brother, he needs to lead, but he knows nothing about the business. And the mother is arguing, imagine female to female, is arguing kuntombi yakhe ubana you cannot lead because you are just a girl. But the business ime ngaye just a girl. So those are the things that we need to fix into bana siyeke ustaka ku just a girl. Just a girl has got brains to do this. Give them a chance to do it. If just a girl has got the capacity and the capability to do it, give them a chance to do it. Ungayisusi because unxibe ilokho is a female, uthi ifanele indoda, ibe indoda ingakwazi uyenza. So the event for this year is around those issues. So bana sizame ukudila nezi zinto ezisivalelayo into bana siphumeze amaphupho wethu, siphumeze i-plans esinazo ezingqondweni. So we have invited Mrs. Tobile Makhumalo Mseleku is one of our guest speaker, which is the well-known TV star. Nyamazi kwisithembu. Thando Nesithembu, yes. She also, I think, kind of in a situation where she is making it, even though naye enendoda yesithembu famba iyamcontrola, but she's given a chance yobana abenguye. So we want people to be like that. Yobana even though you've got that male counterpart, akutwa ulwa naye, but you are given a space and an opportunity to be yourself and uflourishe nawe ngendlela okwazi ukuflourisha ngayo. We've got Yena, and then we've got Pastor Madikizela, who is from a Flagstaff. She's also a female church leader.
yena ke she's even a widower because uyedwa nje. She is Uyedwa. doing it for herself on her own. Okay. So it's people that ndifuna abantu abanjalo abantu Yes, babonakalisa yes, ubana yes. it's doable. Asixhomekekanga yabona ngendlela esikhuliswe ngayo kukubana sazi into yoba indoda yiyo ephetheyo. Exactly, inhloko yekhaya kufanele iphethe Nakuthi yonke njengoba sifohla njena sisiya sisenza uba sifikelele kwezi ndawo sikuzo iba khona laa nto isebenzayo deep down into yobana kaloku wena uzuviwa because you are a female. So ngoba yindlela esikhuliswe ngayo uba sikhule sicingela into yobana we are good for nothing. So isakhona into efuneke kudilwe nayo within us as females sizokwazi into yobana give ourselves chance and push ourselves because we can. But it's just that i-society ne-upbringing yethu isikhulisa to be inferior. I think ke nature because ke nyani ke isikhulisa to be inferior. Kwadalwa Ke indoda. so yenza ke ngoku sithi nangoku sesizibona into izinto amathuba avulekile izinto zikhona and amathuba avulekele uyabona ngoku amathuba avulekele omama kuthiwe there's women empowerment grants. Yes. Ngoku ufumanisa uba indoda will take you into the business not because they want you to be in a business but because they want to benefit on the grant and still baku-sideline but babe bebenefita ngawe. Masiphakame and get those benefits ourselves because sikhona zenzelwe thina for uba kuphakame thina not to enrich the men but for us to stand up and do something for ourselves. Bensendibale abayi-2 and then we've got a guest artist ke for sure xa kukho i-event ezinjena we need to entertain. Yes. Nam ke ndizothetha of course and tell my story and we've got uZiyanda Changana, yes, who's going to be entertaining us, and there's Unhlanhla. Unhlanhla Mvokwe is an upcoming gospel artist yalapha kuTsolo ne-voice emnandi, so abantu mabakhe beze bazomamela bazova. And we've also invited an accountant uNangamso, just so because ke izinto zam more about business. Business. Abantu, we need to advise them financially also ubana how to handle their finances or how to survive empilweni in managing izinto zabo and all those things. No MC wakho naye MC, sorry, yes. Baninzi abantu bam. Yeah. We've got MC wethu, which is also a TV, a radio personality. And also TV. And also TV, yes, she's an actor, by the way. Yeah. Hlumela Qabo. Yeah. So we've got a very exciting, we've got Ubabalwa Sobigela as well, who's going to be assisting in the program. We've got an exciting very cast and of ngosithetha ngayo so vele waye kwi-conclusion yam wayibetha ncam wamotivate i-females and all that. Now just only nje xa ndikuyekayo because we are at the Hill Boutique Hotel, ifumaneka phi yona and other businesses, do they have social media handles and nawe ke ngoku ufumaneka phi njani? The Hill Boutique Hotel ikutsolo istrato sethu sinestrato apha. Yes, okay. 31 Hill Street. Abantu ke xa bengayazi it's istrato opposite Department of Education apha kutsolo. We've got TikTok, we've got Facebook, we've got Instagram, and also our website. We've just revamped the website here too. It's very exciting. I'll invite abantu to visit our website. You are able to book whatever you need to book through our website. We also have e-booking platforms. Yes. So abantu bangangena kuzo zonke e-booking, sikhona booking.com, Agoda, all the booking online booking platforms sikhona. But it's easier if you just go to our website or even call our contact numbers. You can also call our WhatsApp number. Yes. Ngayibiza i-contact number yethu ku-047 004 sengcono ndiyifunda emva kwakho 0051. That's our contact number. And then if you want to email, to WhatsApp, 079 9595488. Email esisebenzayo ke for public is reservations@thehillboutiquehotel.co.za. You can visit the website. It has all the information. There's also exciting pictures that shows ubana xa uze kutsolo zintoni ezinye izinto ongazenza because sinazo nezinto ezisi attractions around the area. Akupheleli nje apha ehotel.
ngathi ifuna i-podcast yodwa Yes. Nkosi kakhulu, thank you so much Miss Koleka okanye Mrs. Cele. Siyabonga kakhulu for having us and for hosting us Cups events. Hopefully that will come back for another episodes and also nezinye izinto that the public needs to know. Umzekelo lena we will publish it lena ye-event and I'm pretty sure into yobana mhlawumbi nathi sazokroba ngola suku olu le event. Thank you so much for hosting us. And I think they've into yobana izawuba siyenze ngoJuly before the month yamanina so that azaba motivated nabo bafunde lukhulu from you. Thank you so much for having us. That's it for today from us as a Cups podcast. Gama lami nguLutho Mthukwana, besihlele naye ke apha ke usisikholeka andifuna ushele fana kokwenu Koleka Maboza. Koleka Maboza Cele The Bozas. The Bozas eyo lilula liyakacele iseneni Koleka Maboza Cele. So nguye besihlele naye apha talking about empowering women at large, but we are definitely going to have any episode ezininzi in the month of August. Gama lami nguLutho Mthukwana and this is Cups podcast.